Ненан мотт Ӏамор хӀинцачул тӀаьхьа тӀедужуш дац Оьрсийчуьрчу къаьмнашна. Оцу хьокъехь низам тӀеэцна Пачхьалкхан Думо. И къобалдеш кхаж тесна 363 депутато. Дуьхьал хилла кхоъ, шен ойла ца йовзуьйтуш сецна цхьаъ. Дуьхьал кхаж тесначарна юкъахь вац Къилбаседа Кавказера цхьа депутат. 28 шо долу Мачаликашвили Темирлан вийначу Гуьржийчоьнан ницкъаллин структурийн белхахошна таӀзар дар доьхуш митинг дӀаяьхьна Дуисехь пӀенгазарчу бахархоша. И жима стаг вийра стохка гӀуран баттахь. Дуисе эвларчу акцехь дакъалоцуш вара Саралидзе Заза. И стаг ву шен 16 шо долу кӀант вер нийсонца таллийта гӀерташ араваьлла. Цунна тӀехӀоьттинчу Гуьржийчуьрчу бахархоша Ӏаткъам бар бахьана долуш шайн даржаш дитина министрийн кабинетан декъашхоша, шайна юкъахь премьер-министр а волуш. Дагестанан куьйгалхо хиллачу Абдулатипов Рамазана харц бина шен ваша Раджаб Москвах аэропортехь лаьцна аьлла баржийна хаам. Иза шеца ву ломан Алтайхь, боху цо. Абдулатиповс дийцарехь, и хаам баржийнарш бу цуьнан вешина вониг хила лууш болу нах. Оьрсийчоьнан талламан комитето кхидӀа а толлуш ду политик Немцов Борис вер хьокъехь долу бехктакхаман гӀуллакх. Талламхой тӀаьхьахьа гӀертарг ду Немцов вуьйш шаьш лелийна герз зуламхоша мича дӀаделлина бохург. Амма коьрта Ӏалашо ю церан политик вертар вовшахтоьхнарг мила ву къастор. И бахьана долуш вуно чолхе Ӏаткъам ловш бу Немцов верна чубоьхкина болу Нохчийчуьра бахархой. Оьрсийчоьно лоьхуш хилла криминал хьалханча Гагиев Аслан Москвахь дӀахьажийна Австрин Ӏедалша. Гагиевна бехке дуьллуш ду иттаннаш нах бойуш дакъалацар, шайна юкъахь ницкъаллин структурийн белхахой а, лакхара даржашкахь болу Ӏедалхой а, бевзаш болу совдегарш а болуш. Венерчу аэропортехь Гагиев дӀавелла Оьрсийчоьнан таӀзарш кхочушдаран урхаллан а, Интерполан а белхахошка.